passe au-dessus de nos têtes dans les campagnes, mais vous connaissez aussi celle qui passe au-dessus de nos têtes dans les villes. Donc c'est celle-là. De la même manière, vous connaissez la chèvre, l'animal. Mais connaissez-vous la chèvre? Un engin de levage fait de 3 pièces de bois, assemblées en pyramide, et muni, oui, alors sommet d'une poulie, mais oui. Un engin de levage rustique, mais efficace. L'affaire s'est passée pendant la crue de la Nièvre. Sur un chantier en bord de Nièvre, la grue interpellait la chèvre. Vous avez sans raison pour accuser l'humain, lui qui m'a fait géant, quand il vous a fait nain. Son génie inventif m'a créé fort puissante, si loin du primitif schéma qui vous lamente. Moi, le brontosaurien, et vous, le 3 fois rien. 3 bouts de bois liés de 2,50 mètres, alors que moi, 60 mètres de bel acier. 90 quintaux à lever, du gars. Pour vous en porter 4, ça n'est pas de la tarte. Tandis qu'elle poursuit cette péroraison, surgit du fond des nues, fondant de l'horizon, le pire des orages lancés par Jupiter, débondant ses nuages, vient inonder la terre. Et sortant de son lit, la rivière envahit l'enceinte du chantier qui devient tout entier un vaste marécage où la chèvre surnage. Cependant, l'égothique colosse métallique poursuit son apostrophe. Tout vous est catastrophe. Tout me semble broutille. L'eau vous arrive au cou et moi à la cheville. Admettez que pour vous la vie n'est pas gentille, hein. Si les crues se poursuivent, sûr vous serez cuite. Partir à la dérive. Mais c'est épouvantable, je n'ose imaginer la suite. Vous êtes bien aimable de vous soucier de moi, répond alors l'engin de bois. Mais soyez rassurés, je flotte d'un cœur léger, sachant fort bien nager, et la brasse, et le cran. En revanche, ce sol, bientôt imbibé d'eau, se montrera instable pour porter un fardeau aussi considérable que votre énormité. Si vous le permettez, sans vouloir vous blesser, je préfère m'écarter. Aussitôt dit, aussitôt fait. Alors, la machine géante, soudain fort mal à l'aise, sent sous son pied la glaise, hésitante et fuyante. Sur ce sol qui s'affaisse, elle oscille en couinant, s'incline lentement, puis prend de la vitesse. Sa flèche fend les airs en dessinant un arc, puis s'abat sur le lac, en soulevant des gerbes, dans un fracas d'enfer. Heureusement, il n'y a personne au premier rang, parce que sinon, ils auraient été bien arrosés. Hein. Je n'aurais pas de mal à trouver la morale. Cultivons notre ego à tire-larigot, et un jour, tard ou tôt,